Baetaq kuq mar de, khoerjeq ngar, aqjeq garkawv-anr tafler-awr nae ghaq bifnaeq mawf-eu nga nar, gaq aqyuif aqnyir deuq-anr, iqnan, aqdui ha tsawrhaqzaq deuq iqbax mr baebae-awr nae, mirtsaq khoertav iqbax pyeuf baebae lar-euq garkawv-anr tafler-awr nae ghaq jir geuf laer ma de. Khoerjeq, iqnan, aqdui ha tsawrhaqzaq deuq-eu daefzir lafkhoer-a lawr, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr janoeq-eu jasawr-eu, hawr nae maeqnaeq tsovnaeq-eu jeq loq mae. Aqlawr nar teumirnae, aqyuif aqnyir deuq-or, mirtsaq khoertav iqbax keuvle baebae-awr nae, iqbax pyeuf baebae lar-awr, shir-eu jeq javle-awr nae guv-eu jeq javle-awr, yawmuiq yawdoer tserpav nya lar-euq, aqgeu gar nga laer nar-aq, aqgeu gar nae nga laer nar-aq, Aqdaq hawr-eu Erva-euq daefzir lafkhoer-anr nae arlawr, Aqdaq hawr Erva-euq daefzir lafkhoer-anr nae mae. De, baedanq baebae-euq tsawrhaq aqha nyiq jir yaq-euq garkawv-anr nae dzawgeuf-ir ma arlawr. Aqyawf nyiq ghaq-anr nar Aqdaq hawr nae Erva laer kur-eu mae. Miqyaer nae Eqdeq yarkmr lafkhoer baetaq-awr bijawr-euq mae, aqyawf nyiq ghaq-anr bae lawr. De, dzaq-eu dawr-eu jeq arsiq arluv hawr nae hawmuiq duidui-eu jeq, kharngeur jeq dawqtawvluf Miqyaer aqyawfnyaf-anr laeqhmq naeq-euq mae. Shir-eu jeq maqjav, nar-eu jeq maqjav yar, guv-eu jeq maqjav yar, yawmuiq yawdoer tserpav nya-eu yasiq tsawrganr khawf maqjav yar. Khoerngae-aq de, khoerngae-aq, yawmuiq yawdoer laer-awq maqsiq nya yar. Aqjeq mirnae nga laer nar-aq, aqyawfnyaf Miqyaer-euq aerdawq narhaq-awr nae, Miqyaer naeq-aer laqkhaq caer caer dzawrlaf-euq mae. Tov-aer dzawrlaf-eu aryamq lafkhoer, tiqnan tiqyamq keuvlar ngae, Miqyaer heugar Eqdeq yarkmr Aqdaq hawr nae Erva naeq-aer jeqzaq deuq ghawqmyani bidzawr-euq mae. Hawr nae jeqzaq khoermyani ghae-eu lafkhoer, arlawr le-awr tiqnan tiqyamq keuvle ngae, Erva jawrgar dawq ngaeq ngaeqcawq ler-euq mae. Yaqmiqzaq jawrgar. Hawr nae dawq ngaeq ngaeqcawq ler ngae tiqjawr, aqjox-aer pyeuflar-euq nga laer nar-aq, narhaq-euq mae. Miqyaer nawnyaf-anr bae, yarkmr lafkhoer daef-eu arbawr arsiq tiqsiq taqpyav dzaq laer aer-a lor laer narhaq-euq mae. Hawr nae yaqmiqzaq aerkhof naeq-euq mae, arlawr-anr bae, Maq, pyav dzaq nya mae. Aerkhawf ni yarkmr-euq ghanrcae daef-eu arbawr heubawr nar-aq, toeq-eu khawf taqtoeq tiv dzer, taqpyav dzaq dzer. Pyav dzaq nar yashir mae laer Miqyaer aer-a laer aernaeq-euq mae. Tov nar, arlawr paraer naeq-euq mae. Or, maqshir-a, maqshir-a. Nawnyaf Miqyaer lof-aer durlar-awr, yasiq tsawrganr anrlar mae laer, yawmuiq yawdoer tserpav nyalar mae laer, yasiq tsawrganr anrlar mae laer Miqyaer siqnya mirnae tov-aer taef-a, maqshir-a, maqshir-a laer aernaeq-euq mae. Har, arsiq teu-anr Erva hawmawr ngae, or, yawmuiq nga-iq yawkuir lar paq-aer ghae nga. Arlur, yasiq tsawrganr anrlar lawnmr-aq, arsiq teu pyav-awr nae dzaq-awr yasiq tsawrganr anrlar lawnmr-aq laer aqyawf nuima lafkhoer noeqler-euq mae. Miqyaer nae taqdzaq de, dzaq nar yashir aerdawq aqgar irbyov maqsiq. Aqjeq mirnae, yasiq tsawrganr anrlar mawf mirnae, Miqyaer lof-aer durlar mawf mirnae, pyav-awr nae dzaq haw ngaejawr, aqjeq pyeuflar-euq nga laer nar, noeqshiq noeqmawr nyalar-euq mae. Yawmuiq yawdoer tserpav nyalar-euq mae. Guv-eu gav-eu jeq anrlar-euq mae. Haeq teu ngaejawr mae. Miqyaer aerdawq-anr maqnarhaq ni, Miqyaer-euq aerdawq-anr maqnarhaq ni, arlawr-eu aerdawq narhaq-euq. Nawmaf taqngaer maq-or. Arlawr heugar aqsur aq zmq-eu nga laer nar, naef saqdaq zmq-euq mae. Arlawr ghae naef saqdaq keuka pyeuf-awr nae, tsawrhaqzaq ghae naef saqdaq nae bishir tawv-awr nae, Miqyaer-anr nuima-anr deuqler ni janr-eu keuka, aqdui ha mawrdo-anr ghae naef saqdaq nae zmqshaw-euq mae nar. Aqdui ha-euq mawrdo lafkhoer naef saqdaq zmq-awr nae, Miqyaer aerdawq maqnarhaq ni aqyawf naeq-aer tiqkawv lof-aer aqdui ha-anr bae nae aqjeq ya-euq nga laer aernar, Miqyaer yashir za-euq mae. Haeq teugar nae nar-aq, tsawrhaqzaq khoertav Miqyaer nae taqdzaq de laer, dzaq nar yashir mae laer aer-eu khoer keuvle-euq mae. Shir-eu jeq keuvle-euq mae. Nawr shir-eu laer dawqpae paelar ngae-aq, nawr iqnan yashir mae laer ghae ngae nawr smrmuiq maqmuiq lar mawf-aq. Nawq-anr iqnan yashir mae laer ghae ngae nawr nawq-eu maeqshi pyurshuir armyav baf taqle-euq nawr maqsawq mr cav ya. De, aqjeq mirnae aernar nawr nargawr-eu gawr nae taqler mawf-euq mae. Shir-eu jeq-anr heugar nae maqshir ni buq-ir mawf-eu mae. Shir-eu jeq-aq arnavni shaq-eu nga mawf. Yawqha-euq gaq-eu tsawq, yawqha-euq aqma aqda, yawqha-euq zaq, yawqha-euq aqyuif aqnyir byaerdzae-awr nae, mirtsaq khoertav yaghawq-ir-eu mae. Tsawrhaqzaq yawqha nae loq-eu jeq-anr tser-euq mae. Aqjeq nga laer nar, yawqha yasiq tsawrganr za mawf-euq mirnae, Noeqshuif noeqmawr Miqyaer lof-aer durlar mawf-euq mirnae, tser-awr nae shir-euq jeq khoer keuvle-euq maeq nar, haeq teugar teu ngae mae iqbax mr baebae-euq mirtsaq khoertav iqbax pyeuf baebae lar-eu jeq. Iqbax laer aer-eu jeq keuvle shawr-awr noeqshuif noeqmawr lar shaw-euq nar, zaqkhaer yaq-eu jeq ghae keuvle-euq mae. Aqjeq laer yaqkhaer zaq-eu jeq keuvle-euq nga laer aernar, Miqyaer aerdawq-anr maqnarhaq-euq mirnae de, tsawrhaqzaq tsergeuf laeq-euq mirnae de, aqjeq pyeuflar-euq nga laer aer ngae tiqjawr, zaqkhaer zaq-eu jeq keuvle-euq yaqkhaer aqjox-aer zaq-euq nga laer aer ngae, arlanr baenae Miqyaer aqjeq aernaeq-euq nga nar, nawr jeqzaq dawqtawvluf-eu lafkhoer nae, nawr taef-aer nawq-euq uqma mirtsaq-anr tiqdaq-awr haeq nymq-mr nae ardanq bae-awr nae, joejoe-aer can-awq laer aernaeq-euq mae. Maqshir tiqyir nawr mirtsaq yadzaq taef-a. Nawr teulof-aer mr-euq mirnae de, haw maf-awr naef saqdaq arlawr-anr zmq-eu teu arlawr khawf poq kartawr ya-euq nga de. Naef saqdaq mar aqcawq navmaqtser poq kartawr parya-ar siq-eu, yawqpov yawqmiq yar aqyawf-anr siqbuir lanma-anr dawv mae. Naef saqdaq-anr khawf ni de, naef saqdaq deuq-anr khawf yawr haeq naeq-a Miqyaer de. Aernar teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, haeq sher nawr-awq, arlawr ghae jir ni iqnan jeqzaq dawqtawvluf lafkhoer nae aqyawf taef-aer aqyawf uqma mirtsaq tiqdaq-awr joejoe-aer ya can-eu mae. Haeq teu-eu mae. Miqyaer nae yaqkhaer yaq-eu jeq ya-euq sarkir mae teu. Hawr nae aqdui ha yaqmiqzaq-anr nar aqjeq laer paraer naeq ngaq nar, nawr aqnyir piluf ngae maqaer, aqnyir ciq ngae maqaer, zaq mr-eu shaqyanq teunar maqtser nafdzaeq larni ngar janr ma jeq-a lawq. Teumirnae yaqmiq aqbur deuq nar aqnyir ciq ngae maqaer lawq, yaq piluf ngae maqaer shaqyanq yawr mar ya naf-euq mae, yawqghaq navluf siqnya mae. Aqbur pyeuf-eu deuq-aq de. Hawr nae yaqyo aqli deuq-anr nar aqjeq laer aernaeq-euq nga laer aernar, nawr-aq jeq-a lawq, mirtsaq yaqkhaer yanaeq-eu jeq-anr yadaq taef-a jeq-a lawq, mirtsaq nae yaqkhaer yabi yaq taef-a laer aer-eu mae arlawr. Mirtsaq-anr nawr yadzaq yadawr ni gharduq maqshir tiqyir mirtsaq-anr yabeuq mae. Mirtsaq-anr yabeuq-awr nawr kadzaq-eu siqyoeq nuiyoeq har ngeur-eu dawqtawvluf, mirtsaq-anr kapanq nar mirtsaq nae bidaef dovlar-awr nae, arnuiv nuile ni gharduq kuqpyur kuqcar jmni nawr ya ur mae laer aernaeq taq-euq mae. Aqda ghaq-anr bae de, haqdzerzaq ghaq-anr bae. Teumirnae haqdzerzaq ghaq aqdui ha aqbur deuq navmaqtser myawq khav dar dzaeq-euq mae. Aqyawf-anr de. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer nae yaqkhaer yaqtaq-eu jeq jav-eu mae arlawr. Mirtsaq nar aqgan bawduv bidaef dovlar-awr bawrtsanq sanqnanq deuq-anr nawr yadzaq mae laer aertaq arlawr. De, hawsher nawr. Aernar teumirnae mirtsaq yur-awr nawq-anr baetaq-eu lof-aer, mirtsaq-anr nawr maqza of khof ir-euq khoerkeuvni, maqshir tiqyir-eu lof-aer mr-aer yadzaq mae jeq, mirtsaq lafkhoer maqur, maqya of ur-ir khoerkeuvni, mirtsaq yur-awr nawq-anr baetaq-eu lof-aer nawr mirtsaq-anr za of khof ir mae laer aernaeq-euq mae. Hawsher nawr ma-awq. Teumirnae shir-eu jeq jav-eu mae. Lawqbymr jav-eu mirnae tsawrhaq shir-a lor. Maqngeur-a, tsawrhaq shir-eu mirnae lawqbymr jav-eu mae arlawr. Aernar teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui ha daefzir lafkhoer arlawr, Miqyaer Aqdaq hawr Erva-euq garkawv-anr tafler-awr nae aqjeq laer bi dzawgeuf mawf-eu nga laer aer ngae tiqjawr arlawr. Miqyaer jir ni arlawr tsawrhaqzaq aqyawf ha tserlaeq-awr nae yawqha-euq ความต้องการ lawr, yawqha ความต้องการ ya-euq baqdanae arlawr, Miqyaer naeq-aer maqpar dzawr nya-euq mae tsawrhaqzaq arlawr. Miqyaer naeq-aer ghawq ir-euq mae. Naef saqdaq ghae nae aqyawfmaf aqnar-aq aqyawfmaf-euq ความต้องการ tsawrhaqzaq-euq arlawr, Miqyaer naeq-aer laqkhaq caer caer dzawr-eu naef saqdaq nae arlawr zmq-anr nae lavpyav le-euq mae aqyuif aqnyir deuq-or. De, aernar teumirnae aqdui ha-eu daefzir lafkhoer ghawqmyani nar-eu gawr-eu jeq, shir-eu jeq, shaq-eu yanq-eu jeq, myavbir dov-eu jeq, laqkhaq maqcaer nya-eu jeq, yawmuiq yawdoer siqnya lar-euq mae lawr. Haeq heugar nae nar, haeq aqjeq ya-euq nga laer nar, nawr yasiq tsawrganr anrlar mawf-eu mirnae, arsiq pyav-awr Miqyaer nae taqdzaq aer-eu khoer dzaq-eu baqdanae haeq pyeuflar-euq jeq-anr hawsher. Miqyaer nae taqdzaq laer aer-awr nae maqdzaq lawnmr iqnan heulof-aer maqpyeuf lar ya arlawr. Aernar dzeurlar ngae, Aqdaq hawr Erva-anr Miqyaer teu laer aqjeq baqdanae arsiq khoer taqdzaq de laer arlawr aqyawf-anr aernaeq khawf maqdzaq nya de laer aqjeq mirnae maqtav teu-a le ngaq, aqjeq mirnae maqaer noeq naeq-eu la laer Miqyaer-anr baenae iqbax mqtaq-awq ghaq arlawr. Aqjeq mirnae laer nar, arlawr nae aqyawf-euq nuinoeq-anr dav-anr shaw mae arlawr. Naef saqdaq nae aqyawf-euq nuinoeq-anr dav-anr shaw-aq, arsiq teu dzaq nar, nawnyaf Miqyaer lof-aer durlar mae, yasiq tsawrganr anrlar mae laer dav-anr shaw-aq de, nuinoeq lafkhoer. Teumirnae aqyawfnyaf Miqyaer aqyawfnyaf-anr aqjox paraer law hawr khawf ni arlawr, tiqnan maqpyav dzaq-awq tiqnan pyav dzaq-eu mae. Tiqnan maqtoeqciv khawf tiqnan toeqciv-awr, tiqnan maqdzaq-eu khawf tiqnan-aq pyav nae dzaq-eu mae arlawr. Miqyaer siqnya-eu mae. Nar teumirnae Miqyaer ghae aqyawfnyaf-anr Eqdeq yarkmr lafkhoer nae taedov naeq-awr aqyawfnyaf-anr mirtsaq bae-awr nae, aqyawfnyaf mirtsaq-anr nae aqtov-awr baetaq-eu lof-aer arlawr, aqyawfnyaf-anr mirtsaq-anr bibeuq bi ka dzaq-ir-euq mae arlawr. Teugar nae nar shaq-eu yanq-eu jeq ghawqmyani, mr-eu shar-eu jeq ghawqmyani, noeqshaq khanqlanr jeq ghawqmyani pyeuflar-euq mae. Aqdaq hawr Erva aqnyaf nyiq ghaq-euq daefzir lafkhoer khawfni arlawr hawghae lef ngae tiqjawr, Aernar teumirnae Miqyaer-euq aerdawq maqnarhaq nar, aqjeq pyeuflar-eu nga laer nar, heulof-aer pyeuflar nga laer bisiq nya mawf-eu mae. Miqyaer aqdui haq-anr bae arlawr, aqdaq-anr oerbar daefzir garkawv tafler-awr nae arlawr. Hawr nae aqdui ha tserlaeq-eu nar, laeqbymr yatawv-eu nga laer bisiq nya mawf-eu mae arlawr. De, yawqha-euq laeqbymr tawv-awr nae yawqha yapi-awr yacan-eu nga laer maqtsaev dzeur nya nga arlawr. Nar teumirnae, aqyuif aqnyir deuq-or arlawr, aqdui ha daefzir lafkhoer aqdaq hawr oerbar-anr tafler-awr nae dzawgeuf duq arlawr. Tiq, Miqyaer nae aertaq-eu jeq-anr nar-aq, aqdui ha maqgha laeq-ir nga arlawr, har ghaenya-eu lof-aer arlawr. De, har ghaenya-eu lof-aer maqlaeq-ir ni yanr yanr yadaef-eu nga arlawr. Aqjeq mirnae aernar, yawduq baw ngar ha aqdui ha laeq-ir nar keuvle-eu jeq arlawr. Miqyaer aqdui ha-anr ghawqshaq maqgaq maqngeur arlawr. Miqyaer ghawqshaq maqgaq lawnmr aqdaq hawr oerbar nae, siqguv maqseur arpaf guftawf-awr nae dm-euq maeqtsoeq khoer-aq arlawr, tiqhaeq taef mae arlawr, yawqjawr navluf yaguf mae. Aerkhawf ni Miqyaer aqjeq sarkir bimawr mawf-eu nga laer nar, tsawrhaqzaq-anr aqyawf ghawqshaq gaq-eu panmaeq mawf-eu mae arlawr. Yaqhaer yaq-eu jeq aqyawf nae tsawrhaqzaq-anr damq bifnaeq-eu khawf ni arlawr, aqyawf ha jeqzaq saef-awr nae, jeqzaq bawkhov maeqtsoeq gufnaeq-awr nae aqdaq hawr oerbar-anr parbi dov-aq siq arlawr. Aernar teumirnae, haeq teu aqjeq laer daeq ja mawf-eu nga laer nar, tiqnan tiqyamq keuvle ngae, nawmaf-euq gharduq-anr nae Sanqpaq Yeqsur bishir danle ma de laer, Yeqsur bi kakhof le ma laer, arlawr, shir-eu jeq-anr nae shir-eu jeq nae jirjov gha bi tsoeq mae laer Miqyaer nae laeqhmq taq-eu jeq jav-eu mae arlawr. Nar teumirnae, iqnan mirtsaq khoertav pyurshuir armyav jav-awq ngir arlawr, iqnan mirtsaq khoertav yasiq tsawrganr anr-awq ngir, Sanqpaq Yeqsur Kali-anr maqjan nar, Miqyaer mirkhanq-anr tiqghaq maqle nya arlawr. Nawr arnavni tsawrhaq tsawrmuiq pyeuf mawf-eu pyeuf-iq, nawr tsawrhaqzaq-anr cawba naeq mawf-eu cawba naeq arlawr. Tsawrhaq tsawrmuiq pyeuf-awr nae tsawrhaqzaq-anr cawba naeq-eu maqmuiq nga laer ngar aermawf maqngeur-a. Aerkhawf ni, aqdui ha daefzir lafkhoer aryaer huiqdui dui-eu jeq-aq, Sanqpaq Yeqsur jan-awr nae hageuf-eu aryaer huiq nga laer aernaeq mawf mir-a arlawr. Nawq-euq siqbur lanma, nawq-euq saflar teu naeq naeq-aer yadzawr-ir-eu mae arlawr. Nawr naeq-aer aerdawq narhaq-awr nae, Miqyaer naeq-aer ghawq-ir-euq baqdanae arlawr. Nar teumirnae nawr naeq naeq-aer yadzawr-ir mirnae naeq nar siqbur lanma-anr ya ir-eu mae. Siqbur lanma-anr ya ir nar arlawr, aqdui ha khawf naeq naeq-aer yadzawr-ir mirnae heugar yadzawr-ir laf. Sanqpaq Yeqsur Kali teumirnae aqyawf shirdan le-euq mae arlawr. Shirdan le-awr ghofdaef lar-euq mae. Nawr teugar jan nar nawr yawduq baw-eu ghaq Miqyaer mirkhanq-anr yadzawr mae laer aernaeq mawf mir-a de. Aqdaq hawr oerbar garkawv-anr tafler-awr nae aqduimaf dzawgeuf ni, haeq ngar nawmaf-anr ghaq bifnaeq mawf-awr ni, haeq heulof-aer mae arlawr. Yawqghaq navluf-anr Miqyaer guiqlanq bif taef-a. Sanqpaq Yeqsur guiqlanq bif luf de.